Hola, muy buenos días y bienvenidos de nuevo a mi canal. Como os comenté en el vídeo anterior de cómo relajar la mandíbula, hoy vamos a hablar del bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es la tensión que nosotros ocasionamos con los dientes, sobre todo por la noche, pero también cada vez más se está haciendo durante el día. Muchas personas desconocen que lo padecen, pero sí que notan toda la zona de la mandíbula, incluso ya les está afectando a lo que es la audición. Porque en lo que es la articulación, ¿está? ¿La notan? En lo que es la articulación nos afecta a lo que es el oído. Por eso es aconsejable poder hacer también los ejercicios para evitar que tengamos bruxismo, y si lo tenemos, los ejercicios para que cada vez tengamos más flexibilidad y más soltura en lo que es la mandíbula. Hoy estamos con Pilar, que ella por la noche padece de este problema. Entonces vamos a ver cómo realizando estos ejercicios vamos a mejorar y que ella cada vez pueda descansar muchísimo mejor. Buenos días, Pilar. Hola, buenas. Bueno, entonces tú notas como una tensión en la zona de la mandíbula, ¿verdad? Sí. Pues vamos a enseñarle a Pilar estos ejercicios para que ella los pueda realizar todos los días. El primero que vamos a hacer es un ejercicio como si estuviéramos bostezando y vamos a mover lo que es toda la boca. Podemos hacer el ruido del bostezo, o simplemente hacer los movimientos, pero lo que quiero es abrir, cerrar, como si hiciéramos una O, una A, una E, todas juntas, para mover lo que es toda la mandíbula. Vamos allá, a ver qué tal. Vamos. Muy bien. Cuando haces el movimiento, ¿notas cómo hay zonas que te tiren? Sí. Vale. Vamos a volver a repetirlo 2 veces más y vamos a ver si de la primera a esta notas un poquito más de relajación. Puedes exagerarlo todo lo que quieras. Vale. ¿Vas notando cómo se va? Algo más. Sí. Perfecto. El siguiente movimiento que vamos a hacer es vamos a desplazar la mandíbula para adelante, como hicimos el otro momento. O sea, si esto es la mandíbula, vamos a desplazarla para adelante y la vamos a mantener como unos 30 segundos. Nosotros no vamos a mantenerla aquí tanto, pero ustedes sí que deben hacerlo. ¿Sería así? ¿Sí? Como si quisiéramos desplazar lo que es la barbilla hacia adelante. Vale, una vez estamos ahí, ¿vale? La desplazamos, la mantenemos unos 30 segundos y el siguiente ejercicio que vamos a hacer, descansa, ¿vale? Es la desplazamos y la vamos a llevar ahora hacia la izquierda. Muy bien. ¿Notas cómo estira? Muy bien. Volvemos al centro y la llevamos a la derecha. Muy bien. Relajamos. Vale. Aquí estamos estirando y relajando toda esta zona. Vale. El siguiente ejercicio que vamos a hacer es volvemos a desplazar la mandíbula hacia adelante, ¿vale? Y vamos a hacer como si nos quisiéramos coger el labio y sonreír, ¿vale? Ese lo hacemos varias veces. Tiramos para adelante, cogemos el labio y sonreímos. Y la última nos quedamos. Nos quedamos un momento y vamos a trabajar toda la zona. Muy bien. ¿Qué sensación estás notando con estos ejercicios? Aquí sobre todo. ¿Has notado como más relajación? Sí. Vale. El siguiente ejercicio que vamos a hacer, ya que hemos, digamos, congestionado toda la zona, vamos a hacer una relajación interna. Y vamos con la lengua, ¿vale? Bordeando la boca como si tuviéramos un chupachu, ¿vale? Puedes exagerarlo todo lo que quieras. Cuanto más lo exageres, más vas a relajar.
Bien, si hay alguna zona donde tú notas que hay alguna tensión, te paras, subes, mueves. O sea, lo más importante es que relajemos también lo que es la parte de las encías por dentro con la. Muy bien, estiramos aquí en la parte y relajamos. Muy bien. Recordar que nosotros aquí no lo estamos haciendo, pero sí que es muy importante todos los movimientos que sean de tensión, ¿vale? Estemos unos 30 segundos. El siguiente ejercicio que vamos a hacer es en esta zona. Si yo muevo la mandíbula, notáis como la articulación muchas veces hasta se nos desencaja y notamos hasta que se coloca. Esta zona es muy importante aliviarla. ¿Por qué? Porque es la que nos puede perjudicar la audición. Entonces toda esta zona vamos a relajarla ahora. Entonces vamos a colocar muy bien los dedos corazón. Lo puedes hacer con dos, con índice y corazón, y vamos a hacer movimientos rotatorios. Si ves que te duele, presiona un poquito más, dejas un poco presionado y luego soltamos. Ahora vamos a ir bajando y vamos a presionar aquí, justo aquí. Ahí. Esta es otra de las zonas donde notamos muchísima tensión. Presionamos y soltamos. Presionamos y soltamos. Presionamos y soltamos. Ahora vamos con movimientos rotatorios, ya podemos hacerlos incluso más rápidos. Puedes abrir, cerrar, ¿vale? Lo que queremos es soltar la mandíbula, ¿vale? Hacemos también para otro de los movimientos que te puede venir muy bien es muy importante para todas aquellas personas que nos gusta cuidarnos, ¿vale? Es que cuando hacemos el movimiento estamos al mismo tiempo evitando que nos aparezcan más arrugas. Entonces, todos los movimientos de boca, como no solamente nos benefician a nivel de mandíbula, sino que también nos hace que no perdamos esa elasticidad y no tengamos flacidez y las arrugas aparezcan un poquito menos. Otro día les enseñaré unos movimientos para evitar que se nos caigan los pómulos, para que en la boca tengamos una sonrisa maravillosa y que nuestro aspecto cada vez sea muchísimo mejor. Muchísimas gracias, Pilar. ¿Cómo te vas sintiendo ahora? Mejor. ¿Lo notas más relajada? ¿Sí? Sí. Pues ya sabes que lo tienes que poner en práctica todos los días. Y Así ustedes... Muy bien, Pilar. Muchas gracias. Y ustedes nos vemos en el próximo vídeo. No olviden darle a me gusta, compartirlo con aquellas personas que ustedes consideren y suscribirse a mi canal.